Tabukni jotonse breaking news norok nukbai khna takhuk tei bukhuk song, Soikat Talapatra Takla haino hai tini miya horo romwi tubujakha. Airport ni hoite Kolkata ni romwi bono tubui phaijakha Tripura police rok. Bono romwi tubukha NCC police Tripura ni, miya horo tonijakha. Tini bono adaloto tisanai, bo onek chini Tiprasa bubagrano hamya sanai, e je Soikat Talapatra, norok kaham khai sini bai khna, independent news chaloknai Soikat Talapatra, Takla hwnkhe jotono sini baio. Bo belai kheno communal khaio, bini news rogo communal khaima bagwino bini pura tabuk khai belses bo jibonni bagwi sara jibon jail wngsinai. Bono romwi tukha NCC police Agartala Tripura o. Norok nugwi mankha na swrai swrai khai, obono jottoni breaking news tinini, norok share khaidi, jemansak share khaidi tei subscribe khaidi o video.